سيدنا محمد وعلى آل سيدنا صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم على حد نيات ولا كل نيات شالية إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته الكرام شيء لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين وإلى حضرة شمة رسول بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية شمت بنت بشان يوم الدين خصوصا رحمة المستغفرين والبدين والعلماء والقراء المخلصين وأهل التفسير وشاشائر شهادة شكر وكل والد من مشارق الأرض إلى مريم منك إلى شمال شيء لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى رأي أبي رهن بن شفيع بن حجي شريم وإلى روح أميرة ماشن بنت أشكر وصدق اللهم وارغمهم وأغنهم وأجل قبره من روضة الجنة شيء لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين سنر آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا وخير مشان أستاذنا وذريتنا ولمعلمنا ولمن جني ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات خصوصا لروحهم شيء لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين خصوصا لصاحب أبي بركة القرآن الكريم جاء خاصة بركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. Pemirsa kaum muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah ya. Saat ini Abah Yai atau Kiai di Al-Hikmah dari Cilegon Banten sekarang lagi berada di Buleleng Bali. Alhamdulillah kita baru saja melaksanakan sholat maghrib, melanjutkan kita mendoakan kedua orang tua kita, guru-guru kita muslimin muslimat, ya para awliya Allah, para anbiya, para mursalin, para syuhada, para sholihin, para wali Allah, guru-guru kita yang telah mendahului kita, wabil khusus bapak kita, ibu kita semua yang telah mendahului kita, semoga selalu mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sekaligus mudah-mudahan kita mendapatkan barokahnya qalbu Quran ini, semua juga yang mengikuti ya. Mudah-mudahan yang lagi susah
dicabut kesusahannya oleh Allah ya. Juga yang lagi belum ketemu usaha dimudahkan oleh Allah, juga yang lagi sakit dicabut penyakitnya oleh Allah ya. Mudah-mudahan suatu ketika juga bisa datang langsung ke pondok pesantren Tahfidz Darul Hikmah Al-Bantani ya, di Jalan Haji Agus Salim, Lubung Sawo, Kelurahan Kebonsari, Kecamatan Citangkil, Kota Cilegon, Provinsi Banten. Ataupun bisa juga buka di Google Map ya. Tinggal ketik saja pesantren Darul Hikmah Al-Bantani. Lengkap di situ alamatnya ya. Mari kita sama-sama ya, yang sudah hadir kita sama-sama membaca doa Qalbul Quran ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qafadu syiratal mustaqim al-muttaqina muhibbin anwar khawda khawas nurun rukhan qaidul ghaibi rabban isra jismaniya إشراق سر نورا الأسرار الربانية عبد الخالق ذو الإنشانية وجائر العلوم الاستفاية مجد الشانية رتبة العالية حجتنا الطريقة الشريعة والطريقة بما شاهدت نور الله تعالى كلام الله تعالى أمر الله حكم الله تفصلت بخوف لطف الله جميل شتر الله فتوح شر الله لدنيا ومكشف والرسول ينوله استقامة بيت جنة محبة مني محبة عموم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين سمم بكم يوقفكم لا يرجعون قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. من يطيع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا يعلم أن الله شديد العقاب لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ولم تقتلوهم ولكن الله قتلكم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى والمؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ولا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا ومولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وإن يمسك الله بضر فلا كاشف إلا هو إن يردك بخير فلا رد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد كوكبا والشمس والقمر رأيتم لي ساجدين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب الكبار إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري كل ينال كوني برا وسلام على إبراهيم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد قال رب انصرني بما كذبون ومن يدع مع الله إله آخر لا إله إلا هو ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له فإنما خشي عند ربي إنه لا يفلح الكافرون وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمن لهم دينهم الذي أرتد لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعض الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ولا تدع مع الله إله آخر لا إله إلا هو كل شيء خالق إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون قال رب انصرني على القوم المفسدين ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد ولو ترى إذ المجرمون نكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ولقد آتينا داود منا فلا يجبل أوي بما هو الطير وألنا له الحديد ألم سابقة وفي الشر وعمل صالح ما تعملون بشير إن الله عليم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور سلام قال من ربك سبحان الله عما يصفون الملائكة كلهم أجمعون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين ومن أحسن ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي لا يدخل الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون رحمة من ربك إنه هو السميع العليم هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجل أليم أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقنا بقدر على أن يحيي الموت بلى إنه على كل شيء قدير إنما الحياة الدنيا ولن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم
ومن نكث فإنما ينقص على نفسه ومن أوفى بما عهد الله فسيؤتي أجرا عظيما إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون فتربص وإني معكم من المتربصين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا متوقع وفتحنا أبواب السماء بماء منهمر كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وريحان وجنة النعيم ومغفرة من الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تجعل فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي الصلوات من يوم إلى ذكر الله ودار البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون سواء عليكم استغفرتم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين الله لا إله إلا هو على الله فليتوكل المؤمنون صدقت فبلغ وكان ما خسرا إن تطر فقد سقط قلوبكم وإن تدعوا إن الله وعده أجر وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك قالوا بلى قد جاءت عند ربهم جنة النعيم وإذا نفخ شنخت واحد إن الإنسان خلق خلوعا يرسل السماء عليكم مدرارا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا واصبر على ما يأكل واجرم خيرا جميلا وما غدت له تمهيد وجوه يومئذ نادر إلى ربك نادر إذا رأيتم حسبتهم لؤلؤا منصورا ألم نهر من ماء مهين جاء من ربك عطاء حسابا وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى من أي شيء خلق من نطفة خلق قدره إن هو إلا ذكر للعالمين يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم عين يشرب بها المقربون إنه ظن أن لن يهور بلى إن ربك كان به بصيرا فعل لما يريد يخرج من بين الصلب والترائب فصلى وإلى الجبال كيف نصب وجاء ربك الملك صفا صفا عليكم أجمعين وقال لهم رسول الله لقد وسقياك وما يغني عنه ماله إذا ترد ووجدك عائلا وأغنى ورفعنا لك ذكرك ثم رددناه أسفل سافلين ألم يعلم بأن الله خير من ألف تنزل الملائكة والروح فيها
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين استعدل أعمالهم وإنه لكم بالخير لشديد وأما ما شكلت معيشة راضية كلا سوف تعلم وسبلك وما أدراك ما الخطى وما أرسلنا عليهم طيرا أبابيل الذين من جوع ويل المصلين الذين هم صلاتهم ساهون وصل لربك ونر ولا أنتم عابدون يدخلون في دين الله أفواجا سيصلى نارا ذات الله الصمد من شر غاسق إذا بالله النشر بسم الله الرحمن الله وليعبدك وابن عبدك وابن أمتك ناشية بيدك مالك يحكم وتوفيق يقول أسألك بكل اسم لك سميت بك تبعد واستعصى جل على القرآن العظيم القلب والناصر بسواجر وذهاب وصلى الله على آله وصحبه وسلم الحمد يا الله. Alhamdulillah pemirsa kaum muslimin muslimat ya yang sudah mengikuti live ini mudah-mudahan mendapat keberkahan qalbu Quran ya. Ini tentang penjelasan qalbu Quran ya. Supaya yang mendengarkan juga mengerti dan tahu ya manfaatnya barokahnya doa qalbu Quran dan yang sudah pada ijazah ya mudah-mudahan selalu diamalkan bisa bermanfaat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasul mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi amma ba'du. Maka inilah suatu faidah dan telah terbukti dengan nyata khasiatnya tanpa ada keraguan-raguan lagi, yaitu menyatakan khasiatnya qalbul Quran ini mempunyai macam-macam khasiat yang banyak sehingga tidak akan dapat dihitung. Dan diantaranya adalah sebagaimana telah disabdakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Al-Quran itu ada 30 juz dan jumlah surahnya ada 114 surah ya. Dan di dalam setiap 114 surah itu ada kolbunya, artinya hatinya atau saripatinya. Maka siapa saja yang membaca semua hati setiap surat itu, maka pahalanya sama dengan khatam Quran sebanyak 1000 kali. Dan sama dengan ibadah haji dan umrohnya, dan sama dengan sodako emas sebesar gunung Uhud. Serta diampuni segala dosanya dan dihasilkan segala maksud dan cita-citanya. Dan jika ditulis qalbu Quran ini kemudian dibawa tulisannya dengan niat tabaruk atau minta keberkahan kepada Allah, maka Allah Ta'ala akan memerintahkan malaikat hafadoh untuk melindungi orang itu dari segala mara bahaya dan bala. Juga daripada itu ada 51 khasiat yang penting sekali bagi orang yang membaca qalbu Quran, yaitu 1. Dipanjangkan umur, 2. Disehatkan badan. Orang sakit-sakitan atau punya penyakit yang sukar sembuh, maka bacalah qalbu Quran ini
dengan terus-terusan. Maka dengan keberkahan kolbu Quran ini Allah Ta'ala akan memberikan kesehatan dan kesembuhan dari penyakit itu. 3, ditetapkan di dalam iman dan Islam sampai mati husnul khotimah atau akhir hidupnya. 4, dijadikan orang yang berkelakuan baik. Yang 5, murah rezekinya dan lancar usahanya. 6, dilapangkan dadanya. 7, dimudahkan segala kebaikan dan dijauhkan dari segala keburukan. 8, dihasilkan segala usaha dan tujuannya. 9, diberi kenikmatan yang banyak. 10, diberi kemuliaan orang yang ingin punya atau naik pangkat. Maka bacalah kolbu Quran ini dengan terus menerus, sekali sehari atau tiap-tiap lepas dari sholat 5 waktu. Niscaya Allah Ta'ala akan memberikan pangkat yang diinginkannya dengan sebab keberkahan kolbu Quran. Yang ke-11, akan terbuka hatinya kepada ibadah. 12, diberi tauhid dan ma'rifat atau kenal kepada Allah. 13, diselamatkan dari siksa kubur. 14, selamat pada waktu melintasi titian asyiratul mustaqim. 15, dimasukkan ke dalam golongan al-muttaqin al-muhibbin, yaitu orang yang bertakwa dan orang-orang yang cinta kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya. 16, diberi anwarul haqiqah. 17, diijabah doanya atau makbul. 18, selamat dunia dan akhirat. 19, diberi kesenangan di dunia dan akhirat. 20, segala permintaan dan tujuannya selalu disertai oleh hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. 21, diberi taufik dan hidayah yang sempurna. 22, diberi keberkahan khawas, yaitu keberkahan para solihin, dan yakni khawasul khawasi, keberkahan para wali-walinya Allah. 23, akan mendapatkan keimanan dan nurun rohaniun. Ya, 24, akan mendapat kenikmatan ghaibul ghaibi rabbani. 25, akan mendapat keberkahan amal soleh hati dan rohani. 26, diberi tauhid bersih hati, bisa tawakal, diberi keyakinan yang kuat, dan bisa juhud di dalam harta benda dunia, dan bisa warok atau menjauhi maksiat, dan subhat dan takwa yang benar, dan bisa hidup dengan qanaah atau ridho dengan apa adanya, dan bisa mujahadah atau memerangi hawa nafsu. 27, akan mendapatkan keberkahan isyraqu syirril jismaniyah. 28, akan mendapatkan keberkahan isyraqu syirrin nuraniyah. 29, akan mendapatkan keberkahan al-asrarur rabbaniyah. 30, akan mendapat keberkahan afdolul khaliqatil insaniyah. 31, akan mendapat keberkahan khozainu ulumil istifaiyah. 32, akan mendapat keberkahan al-bahjatus saniyah. 33, akan mendapat keberkahan
arut batul aliyah. 34 akan mendapat keberkahan hujah. Ya, 35 akan mendapat keberkahan dari segala gudang rahmat. 36 akan mendapat keberkahan at-thariqatu syariat. 37 akan mendapat keberkahan at-thariqatu bima syahadatka, yakni akan mendapat keberkahan orang-orang yang sudah musyahadah akan ilmu-ilmu gaib. 38 akan mendapat keberkahan nurullahi ta'ala. 39 akan mendapat keberkahan kalamullahi ta'ala. 40 akan mendapatkan keberkahan amrullah. 41 akan mendapatkan keberkahan hukmullah. 42 akan mendapat keberkahan tawakaltu ala Allah. 43 akan mendapat keberkahan takhosontu bi khofil lutfillah. Ya. 44 akan mendapat keberkahan jamilu sitrillah. 45 akan mendapat keberkahan futuhu syirillah. 46 akan mendapat keberkahan ladunyatun wa mukasyafa. 47 akan mendapat keberkahan pertolongan Allah zahir dan batin. 48 akan diberi anak dan cucu yang berilmu dan waladun solihun yad'ulahu. 49 akan bisa istiqomah. 50 diberi kehidupan tentram dan damai. Keluarga sakinah, baiti jannati, ya. Rumahku adalah surgaku. 51 akan diberi mahabbah umum, yakni akan disenangi oleh setiap orang, ya. Wallahu a'lam bishawab. Itulah penjelasan tentang doa qalbu Quran, ya. Terutama para jamaah, para santri, para ustadz-ustadzah, para binaan, khususnya pesantren Darul Hikmah Al-Bantan, ya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat, ya. Yang sudah abayai ijazahkan qalbu Quran ini, ya. Sudah banyak yang mengamalkan, mudah-mudahan bisa bermanfaat, ya, bisa menolong kita, ya. Yang utama kita diampuni segala dosanya, kita diselamatkan di dunia dan di akhirat, dan diangkat derajat sandang pangannya oleh Allah, jangan ada kekurangan suatu apapun, sekaligus dijauhkan kita dari malapahaya, dijauhkan fitnah dunia, fitnah akhirat, ya. Itu saja pemirsa, terima kasih yang sudah hadir, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Pak Kiai mohon maaf apabila ada kata yang salah, namanya manusia. Manusia itu sifatnya sifat salah, sifat lalai, ya. Mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh ya, bentar ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu, insyaallah pakai sering live. Kalau lagi ada di rumah di Banten, ya, setiap malam Kamis jam 20.30 sampai dengan jam 22. Kalau hari Selasa pagi itu khusus belajar Al-Quran, ya. Itu mulai jam 8.30 sampai dengan jam 10.
seminggu 2 kali ya, karena diisi kegiatan-kegiatan pesantren Darul Hikmah Bantani, khusus memberikan para jamaah, para wali santri yang belajar ya, yang dekat, yang jauh juga alhamdulillah pada datang. Mudah-mudahan ini pemirsa juga suatu saat nanti bisa datang ya. Tinggal buka saja di Google Map ya. Di Google Map pesantren Darul Hikmah Al Bantani. Insya Allah lengkap di situ alamatnya ya. Semua kegiatan-kegiatan aktivitas pesantren Darul Hikmah Al Bantani ya, itu lengkap. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.